Mae'r hyfforddiant cychwynnol athrawon yn Aberystwyth yn gwrs newydd sbon sydd yn cychwyn o fis Medi 2019 ac mae'n ymwneud efo hyfforddi athrawon drwy ganolbarth Cymru mewn ysgolion partneriaeth. Mae pob cwrs yn Aberystwyth ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Pan fydd myfyrwyr dan hyfforddiant yn cychwyn yn Aberystwyth, fe fydden nhw'n dod yma am fis yn mis Medi ac yn cael mewnbwn o fewn y brifysgol bryd hynny. Mae'r amser wedyn o fan hynny tan y Nadolig yn mynd i fod allan ar leoliad mewn ysgolion. Fe fyddwch chi'n dod nôl wedyn am gyfnod byr o ryw 4 wythnos ar ôl y Nadolig ac wedyn allan i gyfnod gwahanol mewn ysgolion cynradd neu uwchradd. Ac ar ôl hynny wedyn fe fyddwch chi'n mynd yn ôl i'ch maes o ddewis ac yn parhau eich hyfforddiant bryd hynny cyn gorffen gyda wythnos nôl yn y brifysgol ar ddiwedd y flwyddyn. Mae athrawon dan hyfforddiant yn Aberystwyth yn mynd i ymwneud efo nifer o wahanol dasgau gan gynnwys aseiniadau academaidd lle bydden nhw'n edrych ar y ffordd mae plant a phobl ifanc yn dysgu a deall mwy am addysgeg ag asesu a datblygiadau proffesiynol felly. Fe fydden nhw'n ymwneud efo gwaith ymchwil eu hunan ac yn cael y cyfle i edrych mewn i faterion y maen nhw a diddordeb ynddyn nhw. Ac wrth gwrs fe fydden nhw allan ar leoliad mewn ysgolion yn dysgu gwahanol oedrannau o blant mewn gwahanol dosbarthiadau ac yn wir mewn gwahanol ysgolion ar wahanol adegau. Mae'r cwrs hyfforddi athrawon yn Aberystwyth yn gwbl wahanol, dwi'n meddwl, i'r cyrsiau eraill sydd ar gael yng Nghymru oherwydd natur integredig y cwrs. Ar y cwrs yma yn Aberystwyth mae myfyrwyr cynradd ac uwchradd yn dysgu gyda'i gilydd o fewn yr dosbarthiadau yn y brifysgol ac maen nhw'n medru dysgu oddi wrth ei gilydd yn ogystal â gyda'i gilydd. Ac felly mae'r ffiniau rhwng y cynradd a'r uwchradd yn mynd i gael eu torri i lawr. Yn ogystal â hynny, mae yna gyfnod penodol lle bydd athrawon dan hyfforddiant yn dysgu mewn cyfnod gwahanol i'r un maen nhw wedi dewis. Felly fe fydd athrawon uwchradd yn dysgu yn y cynradd a'r cynradd yn dysgu yn yr uwchradd ac felly bydd hyn yn torri'r ffiniau i lawr rhwng ysgolion. Mae'r cwrs yma yn Aberystwyth oherwydd i natur integredig yn ceisio sicrhau bod ein athrawon yn barod ar gyfer y cwricwlwm newydd, felly fe fydden nhw'n cael mewnbwn ar y cwricwlwm newydd yn ogystal â bod yn arbenigwyr pwnc, ac hefyd yn ceisio sicrhau bod athrawon yn barod i ddysgu tu hwnt i'r ffiniau. I ni'n dweud yma yn Aberystwyth bod ni'n paratoi athrawon tu hwnt i ffiniau. Ac i ni am sicrhau bod pob un o'r athrawon sydd yn gadael yma yn medru dysgu tu hwnt i ffiniau'r dosbarth a tu hwnt i ffiniau eu hysgol hefyd. Mae'r holl wybodaeth am ein cyrsiau ni, cyrsiau cynradd a chyrsiau uwchradd i gyd ar gael ar ein gwefan ni.